Кенде Пугачевка кеңешкіне бермей. Дұрысын еткенде Пугачевка команда бере. Пугачев тыңнымай қарағын әлі. Ярты ғаскері кененекі болғанда, егер кенде еткені тыңнамай керелішті, кенде ғаскері білен керелі қойып берген олды. Соның кесен кенденің ұрылы, тұққан ұрылы, крестен ұшында ис кеткес дур. Кения Арысланов. Тарихи хәрби эшмәкәр, ардаклы абыз, башкорт старшинаһы. Якынса 1720-1723 елдарда туган. Атайсалы икәү, туган авылы Бошман Кыпсак ылысы. Хәзерге Мәләвез районы Арыслан авылы. Нигез алган авылы Көйргәҙе районы Кения Абыз авылы. Ул бейек башкорт халкының улы тветернем 1973-1975 елга Кәрәхтән оғышында аның ойнаған рөлі бик зур. Біз аны инде Пугачев менән бергә йөргән, Пугачевтың уң кулы тветерник. Кенияның шәҗәрәһе бик борынгы, ысын батырдар шәҗәрәһе. Кения иң зур, иң борынгы башкорт ырыуы Кара Кыпсактар нәселеннән. Уның ата-бабаһы ырыу башлыгы Бошман Кыпсак булган. Бошман Кыпсактың кем икәнен ул заманда бөтә Европа белгән. Бошман батырдың даны бит инде үзенең ырыуына кайтып, Кыпсак ырыуының бер өлеше Бошман Кыпсак дип атала башлаган. Бошман Кыпсак ырыуы кешеләре бик яусан, кыйыу булалар. Гел халыкты кайгыртканнар, халык өчен үзенең гомерләрен дә аямаенча көрәшкән кешеләр булалар. Бошман Кыпсак батыр 15 ел буе татар-монгол яуын Европа илләренә ебәрмәй, башкорт ирләренә индермәй тоткан. Яуда маһирлыгы, кыюлыгы менән дан тоткан. Бошман батырдың саялыгы турында фарсы шагыйре Жувейн поэма язган. Поэма телдән телгә әйтелеп, буындан буынга таратылган. Уның хакында башкорт халкының Бошман Кыпсак батыр легендаһы ла бар. Унда ошондай хәл хүрәтләнә. 1237 елда монгол ханы Мөңкенең 20 меңлек гаскәре менән каты көрәштә еңелеп, Бошман әсирлеккә төшә. Монгол ханы уга үз ягына сыгырга, гаскәр башлыгы булырга куша. Бошман баш тарта. Дөя тез сүкмәй, ыласын ятып үлмәй дип яуаплай. Канһыҙ хан уны язалап үлтерә. Бошмандар касандыр Кыпсактарҙың иң һуғышсан бер өлеше булган. Ниндәй генә ихтилаф булмаһын, шунда катнашкан булгандар. Кенияның атаһы Арслан Аққолов Нуғай даруғаһының Бошман Кыпсак улусы старшинаһы, башкорт тарханы. Арслан Аққолов рус телен һыу кеүек искән, закондарҙы яҡшы белгән, абруйлы, хәлле кеше була. Ябай халыҡта старшиналар да уны ныҡ ихтирам итә. Архивта шундай хәл теркәлгән. 1704-1722 елдарда башкорт ихтилалдарынан һуң батша ебәргән карательдәр отряды башкорт ауылдарын ҡанһыҙ талай. Арслан Аққолов карательдәрҙең яуызлыҡтарын туҡтатыуҙы һорап, батша Петр I-гә мөрәжәғәт яҙа. Бер нисә йыл рәттән йөҙөрләгән хат, мөрәжәғәт, дәлилдәр ебәргәндән һуң суд башҡорттарҙың хоҡуғын яҡлай. Карательдәр башлығы Александр Сергеев һәм уның ярҙамсылары үлем язаһына тарттырыла. Бындай хәл Рәсәй тарихының суд практикаһында беренсе тапҡыр була. Бындай хәл миңә хәтлем дә булмаған, бынан һуң да булмай. Уйлап ҡарағыҙ әле. Батша властары башҡорттың талабына ҡарап, үҙенең ҙур билдәле шәхесен язалайҙар. Судта бөтә 53 башҡорт исеменән Арыслан Ақҡошев сығыш яһай. Шул Арыслан Ақҡошевтың улы Кения Арысланов. Улар шул хәтлегем ақыллы, белемле, авторитетный кешеләр булгандар. Без бит инде уйлайбыз, халык закон белмәй, надан икән дип, законды белмәһәң, ул анда барып та алмай, судка алар яуапка тартып та алмай. Законды белү кирәк. Суд ул кагаз язу бит ул. Дөрес яза белү. Шул кагазларга ход бирәләр, сенаторлар буларны язгандарын дөрес дип табалар. Буларны поддержать дип, зур көчле шәхесте инде язага тарттыралар Сергеевтан. Кенияның бала сағы Бошман Кыпсак улусының Арслан ауылында үтә. Зирәк, аҡыллы, уҡырға әүәҙ, ғәҙел, ҡыйыу һәм тәүәккәл кеше була ул. Бәләкәйҙән уҡырға ярата. Урыҫ, ҡаҙаҡ, ғәрәп, фарсы, немец телдәрен яҡшы белә.
Ысын полиглот. Кине Килмәк Абыд Нурышевтың мәдрәсәһендә белем ала. Килмәк Абыд 1735-1736 елдардағы башкорт ихтиялы етәкчеләренең береһе була. Ул шәкертләренә ил эсендә барган хәлләр турында ла һөйләй. Абыд дигән ул мулла гына түгел. Демәк, ул Коръәнне тәфсирләй торган теолог, зур белемле кеше. Зур дәрәҗәле кеше. Элек-электән башкортлар Рәсәй сиктәрен һаклаган, хезмәт иткән. Кинияләр Рәсәйнең көньяк көнсыгыш сиген һаклай. Батша армиясының хәрби похотларында катнаша. Атаһы Арслан Акулов умак Бошман Кыпсак улусы старшинаһы була. Әйтергә кирәк, башкорт халкының зур көчле старшиналары күп булган. Старшиналар төрле була. Кине Арсланов әйтәйекме, анда Юлай Азналин әйтәйекме, һәм башкалар, әмәле шунда Шарипов була. Менә Шарипов бар Куштаринда. Кылый Балтасов та әйтәйгенде, һәм башкалар, алар халыкты нык талайдар. Шуның өчен инде аларга каршы Кине Арсланов, Юлай Азналиндар хаттар язалар. Кине Арсланов инде алар белән нык кына талаша, халыкта талаган старшиналар белән, башкорт старшиналар белән. Шуны әйтергә, безнең Кине Арсланов ысынлап та халыкты яклаган шәхес була. Архивта һакланган документтар Киненың укымышлы, ил алдында абруйлы шәхес булуын раслай. Кине Арсланов дусы Юлай Азналин менән бергә Өфө канцелярияһының поход старшинаһы Вәлиша Шариповтың кырын эшләрен аса. Бұл старшина башкортларны алдап, Себер һыдыгында хезмәт итүдән азат итәм дип акса ия. Кине менән Юлай уны фаш итә, судка тарттыра. Алданып аксаһыз калган кешеләргә ярдәм итә. Документларда бик күп исбат итәрлек материалдар юк, ләкин халык һәм легендаларга караганда Кине Арсланов Петр Өченченең батша булган коронациясында катнаша. Башкортстандан, башкорт тарафыннан батшаның коронациясында кунак булып барыр өчен ниндәй дәрәҗәле булырга тиеш кеше. Кине Абыд өйләнгәс, атаһы йортыннан башкасыга, үзенә яңа йөрдә эзләп китә, яңа авылга нигез һала. Кине дип аталган авыл рәсми сыгынактарда тәү башлап 1770 елда телгә алына. Бер 1772 ел яйык казактар арасында ихтилал була. Көчле ихтилал була. Ләкин казактарның бұл ихтилалын бастыралар. Крестьян хугышы 1773 елда тап бана ошо яйык казактарның ихтилалы булып башлана. Локаль восстанияны крестьян хугышына әйләндерү башкортларның күпләп килүендә. Башкортларның күпләп килүендә Киненың эше сагыла. 1773 елда Емельян Пугачев итәкчелегендә крестьяндар хугышы башлана. Бұл хугыштың төп сәбәбе помещикларның крестьяндарды законсыз басуы. Ул вакытта крестьяндардың бер нинди дә хукугы булмаган. Кине Абыд хәле старшина булса ла, ябай халыктың хәлен аңлай, аз зарын ишетә. Яберләүдән нигезһез күп халынган халымдардан якларга тырыша. 1704-11, 1735-40, 1755-56 елдарда башкорт ихтилалдарын бастырган сакта карателдер башкорт авылдарын тотышлы яндыралар. 5000дән артык башкорт авылы яндырылган. Бuna шул фаҗигаләрнең шаһиты булып исәпләнгән кешеләрнең бере Кине Арсланов. Яйык далаларында Петр Өченче батша килеп чыккан икән, ул бөтенләй җир бирә икән, ирек бирә икән, динде хаклы икән дигәч, иң беренче булып Пугачев ягына Кине Арсланов ала. Пугачев Кине Арсланов килгәс, аның ставканы анда казактар утыра, казактар, башкортлар бар. Кине, ты признаешь ли своего государя?
Кине ұзақ ойлап тұра, қарап тұра. Немекай әтірге екен. Біліп тұра бетінде. Бұл Петр III түгіл. Шынан Пугачев айта, мен бетенге камзолға материал бергенім. Ұныттың мұны. Шынан бұл есіне түсірген мағылып, да, признаю, государь вас деп, әйтелейінді, бөтәлі елмайып еверділерінде. Міне, снапта Кеняртлановтың кім екені. Ол императорлар білен ерген кіші. Үсін императорды көрген кіші. Петр III көрген кіші, хүйләшкен кіші. Каналасында барған, болған кіші. Укымышлы, тәвәккәл Кения Арсланов тиз арала Пугачев гаскәрендә абруй казана. Пугачевтың яшерин советы ағзаһы булып китә. Әгәр крестьяндар һугышына арналган тарихи иллюстрацияларны алып караһак, Пугачев эргәһендә һәр вакыт бер башкорт һүрәтләнә. Был Кения Арсланов. Аның авторитеты бүтән халыктар арасында ла бик зур була. Мишәр, татар, казак, калмыктарга ла аның хаттары бар бит. Алар шу Кения Арсланов ашамында ихтилга килеп кушылалар. Шуларның менә шәхестәре тәүдә Кения белән килеп танышып, һөйләшеп, Кения белән бергә йөреп, шуннан соң инде Пугачев аларды кайдалар үзләренең төбәкләренә ибәрә, ихтилак күтәрергә. Иң тәүдә алар Кения Арсланов мәгълүматлар. Крестьян һугышында менің исбатлауым буенча Кенияның өс улы катнаша. Һәләүһен билдәле шәхес полковник Мулла, ол укымышлы кеше булган, чөнки 1774 елның йәендә ол Алибай Мурзаголовка хат яза, Канцефер Усаевка хат яза, хатының азагында һәр бер һәндәле Мулла сәләүсел кирсәтә. 73 ел төп пропагандалап баручылар сәләүсел кирсен белән Кутлыгел Абдурахманов. 1774 елда йәендә теге казак шымнейле хатлыклар еткән буенча Кенияның улдары ди. Сыновья Кензи ходили мобилизовать. Демәк, буна ошол бик критик усларда сәләүсен белән бергә пропаганда агитатор булып Кенияның кеше улы Сөләймәндә катнашкан. Мен материалдар буенча бер генә документ таптым. Кенияның тагын бер улы булган Юлай. Кенияның өс улы крестьян һугышында катнашкан. Буна һәләүк кайда булган ул? Крестьян һугышында хатлы яшәгәнме, яшәмәгәнме? Крестьян һугышының бер документында ла һәләүк күренмәй. Шәҗәрәләр генә бар. Кения ихтилалдың тәүге көндәреннән үк агитация эше алып бара. Пугачевтың пиар-менеджеры Булат Тиһәңдә була. Пугачев исеменнән халыкка манифест, төрки телендә төрле указлар яза. Зур уңышка ирешә ул. Батша хөкүмәтен информацион һугышта еңә. Халык Батшабика Екатерина II указларына түгел, ә Кения Арслановтың манифестларына ашана. Миңерләгән кешене Емелька Пугачевтың ысынлап та Батша Петр III икәненә ышандыра ул. Бұл крестьяндар хәрәкәтенә тагы ла ныграк көс өстәй. Буна ошо башкортларга язган берсе манифестта бик характерлы тагын бер абзасы бар. Мен һеҙҙең элекке гөнаһларығыҙҙы ярлыҡайым ти. Ихтибар итәһегеҙме? Башкорттарҙың элекке гөнаһтары 18-нче быуатта һәр бер 15-20 ел һайын күтәрелгән ихтилалдары. Шуның өсөн бит башкорттарга кәләйбә булган батша властары ягынан. Не обузданный башкир. Надо обуздать этих башкир. Шуның өсөн Кения Пугачевка кушылган сакта аның эш юнәлеше. Ерде хакларга, иректе хакларга, һәм динде хакларга. Халык тарихында иң зур бунт дип һаналган крестьяндар һугышы 1774 елдың көз айында каты бастырыла. Кения абыз халкына азатлык идеяһына тогры кала. Яек казактары Пугачевты хаткас, Кения хәбәрһез югала. Батша хөкүмәте Арслановтың башы өсөн әллә күпме акса вәгъдә итә. Кения нигез һалган авылды көл күмергә әйләндерә. Абыҙын көтә халык, йылдар буе көтә. Шундай ир уҙамандың хәбәрһез югалыуына ышанмай. Пугачевты тотоп биргән казактар да, казактар да Кенияны эҙләй. Тик ул дала өҫтөндәге ҡойон һымаҡ юҡ була. Крестьян һуғышы еңелгән икән, ул фәжиғә түгел. Ул закономерность.
Bütün kristen hukuklarla yengilümle tamamlanan. Lakin onların tarihi oranı bulgan eydevli sistemini kokşatı, hilketi, yapışartı. Батыр үлһә лә, даны ҡала тиҙәр. 3 быуат элек йәшәгән Кинйә абыҙ әле лә халыҡ хәтерендә. Тарихи документтар әҙ булһа ла, Кинйә тураһында һаҡланған легенда, риүәйәттәр күп. Башҡорт халҡында легендалар бар, шул ҡаҙаҡтар араһында йөрөй, ғәскәр туплай, кәрәк булһа ул беҙҙең яҡҡа кире килеп сыға тигән легендалар бар. Кинйә карателдәр ҡулына эләкмәй бит. Халыҡ һәр ваҡыт аны көтөп йәшәй. Беҙҙең Кинйә иҫән, бар ул беҙгә килеп сығыр ул, беҙ тағы күтәрелербеҙ тип, аны оҙаҡ йылдар көтөп йөрөйҙәр. Бына Кинйә романының авторы Ғали Ибраһимов әйтә торған ине. Астрахан өлкәһендә, губернияһында бер ихтилал булған. Әйтеүҙәренә ҡарағанда ихтилалсылар башҡорт кейемендә булғандар. Бәлкем Кинйә һуңғы һуғыштан Астрахан яғына ҡасып, шунда ихтилалды дауам иткәндәр тигәндә фекер итә. Ләкин уларҙың береһе лә документ белән нығытылмаған. Билдәле скульптор, рәссам Өлфәт Ҡобағошев Кинйә нигеҙ һалған тәүге ауыл урынында Кинйә ҡурсаулығы төҙөй. Был ҡурсаулыҡта әүлиә ҡәберлеге бар. Кинйә ултыртҡан ырыу ағасы ҡарама һәм Кинйәнең йәне ҡаҙған ҡойо ла һаҡланған. Без әле беренсе Кинйәбез ауылының урында торабыҙ. Был ауылға Кинйә Арсланов нигеҙ һалған 1763 йылда. Әлеге көндә был ауыл юҡ. Кинйәбез варистары был урында эшләнеләр мемориал, аны ҡарайлар, һаҡлап торалар. Йыл һайын мында үткәрелә. Һаумыгыҙ ауылдаштар. Быйыл үтте район һабантуйы был урында. Был ерҙә Кинйә рухы һаҡлана. Без ғорурланабыҙ Кинйә Арслановтың варистары булғаныбыҙға. Яҙыусы Ғали Ибраһимов үҙенең Кинйә тигән тарихи романында Арслановтың образын аса. 10 йыл яҙыла роман. Кинйәнең образын ентекләп өйрәнә. Тарихи документтарға, архив материалдарына таянып яҙа ул. Беренсе китаптың исеме «Тапалған йәйләү», икенсеһе «Ил ағаһы» тип атала. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Ғали Ибраһимов Кинйә Арслановтың Пугачев яуында ҡатнашҡанын тотош һүрәтләп өлгөрмәй. Бугасяу батшаның һанаты тигән 3-нче китап яҙылып бөтмәй ҡала. Ғали Ибраһимовтың Кинйә тигән романы ысынбарлыҡҡа тап килә. Нисен тигәндә ул ҙур яҙыусы. Әйтергә кәрәк, ул ғүмерен шуға бағышланы. Ныҡ өйрәнде, күп йөрөнө, күп һөйләште, һорашты. Документтар ғына түгел, халыҡ менән аралашып, легендаларҙы уҡып, ул Кинйә тураһында иң ныҡ белгән бер яҙыусы тип әйтермен. Атайсал кешегә көс бирә. Пугачев ғәскәренә барып ҡушылғанда, Кинйә абыҙ халҡының, ырыуҙаштарының, Атайсалының азатлығын байраҡ итеп ҡуя. Атайсалы ла уны онотмай. Ул нигеҙ һалған тәүге ауыл юҡҡа сыҡһа ла, Кинйә абыҙға ихтирам йөҙөнән һалынған икенсе Кинйә абыҙ ауылы, әле булһа Кинйә Арсланов рухын һаҡлай. Йыл һайын Кинйәгә арнап ҙур йыйындар үткәрә. Башҡортостан картаһына ҡараһаң, Көйөргәҙе районында бәләкәй генә бер ауыл бар. Ул Кинйә абыҙ ауылы. Бында минең атайым, олатайым, ҡарт олатайымдарҙың тыуған ере. Кинйә абыҙ кеүек батыр, көслө булып үҫербеҙ, ерем, илем, телем тейеп, янып, көйөп йәшәрбеҙ. Һай, янып, көйөп йәшәрбеҙ.
Eğer Hristiyan hukusun bir grandiyoz hal tip anlağı bit. Sol grandiyoz ihtilaldan tüp kişinin yortuhun hem batşanın yakın sirdeşi, arkadaşı bulgan kişi kende bulsa onun karakteri turhanda neme etirken mümkün. Karaktersiz yumuşak kişi, yelbegey kişi şunday rolde başkara alamı. Elbette ol tecrübeli okumuşluğuna değil, güçlü karakterli, güçlü ihtiyarlı kişi bular. Нисек киния һәм вакытка булырга? Бер касанда тез сүкмә. Халык мәнфәгатен кайгырт. Белгән мең дийгыр. Нигедеңде коротма. Ата-бабалар төягын онытма.